Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini kita membicarakan tentang tauhid. Di antaranya tauhid adalah kita akan membicarakan wahzar min dako ikriya. Takutlah kamu dengan lembut-lembut riya. Riya ki pamer. Pamer ya padha karo ben didelokne karo wong, ben dipuja karo wong. Jenenge riya. Jadi ketika kita membicarakan riya, itu orang-orang syariat itu akan ingkar. Orang-orang syariat itu akan ingkar ketika membicarakan riya. Karena riya itu sumun qatilun muhbitun lil amal. Riya kuwi mau upas yang mematikan. Dan upas itu akan bisa melebur amal kita. Ibadah wis pirang-pirang tahun krana ki mau disertai karo riya, mongko ibadah ya awake dhewe niku lebur entek amale. Jadi bahasa riya di dalam kitab ini diterangkan bahwa di dalam makalah al-ibadatu li ajlin nasi syirkun wal ibadatu tarkul ibadati li ajlin nasi riyaun. Ini bahasane rumit, bahasane awake iki lek ngakoni ibadah ki sangat angel banget. Jadi lek ibadah krana manusa kuwi syirik, berarti menduakan Allah. Tapi sebaliknya, ketika meninggalkan ibadah itu karena manusia juga, mongko kuwi diarani riya. Nah, disinilah bahasa arya'u sumun qatilun muhbitun lil amal. Upas yang mematikan dan bisa melebur kepada amal kita. Orang-orang bersyariat yakin ketika kita mendengarkan tentang riya itu akan ingkar. Karena selama ini yang kita jalani tentang ibadah kita ini, semua itu menjadi syirik, semua itu menjadi riya. Tapi ya ojo ninggal ke ibadah terus orang ngopo-ngopo karena wedi riya, wedi syirik, ojo. Terus sing penting awake dhewe ketika ibadah itu ikhlas karena Allah. Nah, yang perlu dicari di sini adalah ibadah sing ikhlas karena Gusti Allah ki sing kepiye. Ini bahasan tentang tauhid. Jadi ketika awake dhewe iki kok ora gelem ibadah goleki tentang tauhid, mongko ibadah awake dhewe, salate awake dhewe kuwi padha karo kosong. Kosong berarti ki mau ora ana labete ning jero ati, sehingga awake dhewe ki mau ora iso gandrung karo Gusti Allah, ora bakal iso awake dhewe ki mau pengen ketemu karo Gusti Allah. Karena kita tidak mau mencari ilmu tauhid. Jadi ilmu tauhid niku sangat penting banget kanggone awake dhewe sing pengin awake dhewe iki mau
golek ridhone Gusti Allah. Aku cukup ngene wae lah, salatku wis tak nggo ngene iki wae sak isane. Karena ingkar ketika tauhid dibicarakan, ketika tauhid dikaji, dia akan ingkar. Karena saking sulitnya kita ini beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala dengan cara yang ikhlas, itu sangat-sangat angel banget. Makanya Kanjeng Nabi niku pernah dawuh, ketika Kanjeng Nabi niku bersama-sama dengan sahabat, di tengah perjalanan beliau bersama sahabat itu kehujanan. Udan deres akhirnya ngiyeplah di sebuah tempat utawa gubuk. Lah ning kono ki mau Kanjeng Nabi niku ngiyep karo sahabat ki mau melihat hujan yang sangat deras sehingga beliau menangis. Ditanya sama sahabat, "Ya Rasul, wonten napa panjenengan kok saged nangis brebes mili?" Apa kata beliau? Jawabnya Rasulullah, "Aku iki mikirke umatku sing mlebu ning neraka kuwi padha karo udan sing ana ning jabane omahku, omah iki. Sementara umatku sing mlebu ning suwarga kuwi kaya ibarat gelas didekek ning latar, banyu udan nyemplung ning gelas kuwi mau, kuwi ibarate sing mlebu ning swarga padha banyu sing nyemplung ning jero gelas kuwi mau." Jadi kalau dibanding umat Kanjeng Nabi yang jutaan, miliaran, bahkan triliunan, ini dibanding dengan gelas yang air yang ada di dalam gelas itu berapa kali lipat persen? Udah nggak bisa dibayangkan. Makanya ketika ilmu hakikat disampaikan kepada umat, ketika ilmu tauhid disampaikan kepada umat, saya yakin banyak yang ingkar. Jadi warga kita sendiri, Nahdlatul Ulama itu masih banyak yang ingkar, apalagi orang yang ada di luar sana. Itu pasti mengatakan bahwa ilmu tauhid, ilmu hakikat itu akan dikatakan penyesatan umat. Kula yakin nih. Tetapi kalau kita tidak menyampaikan tentang ilmu hakikat ini, maka banyak sekali orang yang tidak tahu. Orang ngerti tentang ilmu keesaan Allah, orang bakal ngerti. Jadi selama ini yang kita jalani itu cuma syariat, dan syariat. Jadi ketika kita ini beribadah kepada Allah, boro-boro awake dhewe iki mau duwe labet ning jero ati, sehingga labet ning jero ati awake dhewe iki mau pengen terus ketemu karo Gusti Allah. Jadi dan kitab ini diterangkan, wahzar min daqaiqir riya, takutlah kamu dengan lembut riya. Tadi di awal saya sampaikan, al-ibadatu li ajlin nasi syirkun, tarkul ibadati li ajlin nasi riyaun. Ketika kita menjalankan ibadah itu karena manusia, ora karena Gusti Allah, mongko wong kuwi mau menjalani syirik, menduakan Allah. Tapi ketika kita ini meninggalkan ibadah karena manusia, maka orang itu dikatakan riya, pamer, atau bahasane muhbitun lil amal. Ini contoh kula dhewe ya ini. Kula contohnya ning awak kula dhewe. Lah, kula nggawe konten iki mau menyampaikan kepada umat. Ketika saya bikin konten ini tujuannya pengen terkenal, pengen dielem wong,
pengen dihormati uang, pengen golek duit dan sebagainya, maka yang saya alami ini adalah syirik. Tapi ketika tauhid tidak disampaikan kepada umat, saya yakin kebanyakan umat Islam ini tidak akan pernah mengenal tentang tauhid, tidak akan mengenal tentang Allah, tidak akan mengenal tentang keesaan Allah, karena dia meninggalkan ilmu tauhid. Terus pokoknya sholat saat rukun dilakoni, itu kan syariat. Jadi di dalam tubuh kita ini ada dua unsur. Yang pertama adalah zuhriyah atau badan, awak yawe dewi iki mau tempate kanggo beramal menuju Allah. Sementara badannya awake dhewe, awake dhewe iki mau lek mati dikubur jadi tanah. Lah sing sowan ngersane Gusti Allah ki mau ruh. Sing sowan ngersane Gusti Allah ki mau ruh. Sing menghadap Allah ki mau ya ruh. Jadi ketika kita tidak mengenal tentang tauhid, ketika kita tidak mengenal tentang hakikat, mongko ibadah awake dhewe kosong. Bukan berarti awake dhewe sholat 5 waktu aktif nggak ada gunanya, mboten. Tetap ada gunanya. Tetap ada gunanya. Jadi Allah mau tetap memberi pahala kepada orang yang beribadah atau beramal walaupun seberat biji zarah. Dan Allah akan memberikan hukuman kepada mereka ketika dia menjalankan maksiat walaupun itu seberat biji zarah. Bedane ngeten. Salat sing tanpa digoleki hakikate, salat sing tanpa digoleki tauhide, kuwi ibarate awake dhewe iki mlebu ning swarga tapi ngicipi dhisik ning neraka ora ketang 1000 tahun. Nauzubillah. Ketika dia gelem nglakoni salat, gelem ibadah nyembah ning Gusti Allah dengan memakai ilmu tauhid atau memakai ilmu hakikat, dan dia akan mengenal Allah, dia akan bertemu Allah, maka dia ketika mati itu akan langsung noleh ke mau neng ninceng swarga. Ini bedanya. Makanya di awal tadi Kanjeng Nabi mengatakan bahwa umatku yang masuk neraka seperti hujan yang ada di luar rumah. Tapi ketika umatku yang masuk surga itu ibarat tetesane genteng sing pecah. Itu cara didelok ini berapa kali lipat sing mlebu ning swarga karo sing mlebu ning neraka secara langsung. Jadi mudah-mudahan dengan membahas pembahasan mindako ikriya, semua umat akan menjadikan tahu sehingga akan mengenal dirinya untuk menuju Allah dan bisa terhindar dengan riya atau pamer, karena riya itu bisa menjadikan sumun qatilun muhbitun lil amal, upas yang mematikan, dan upas itu akan melebur amal-amali awake dhewe. Jadi tarkul ibadati li ajli nasi riyaun. Contoh, anak tamu ning omahe dhewe, dulu-dulure padha teko. Biasanya nggak pernah nglakoni ibadah, berhubung tamune padha teko, dulu-dulure teko, siapilah sajadah. Sehingga dhek niki mau yang nglakoni salat.
Nah, ketika dia menjalankan sholat itu, di hatinya itu karena ada tamu, sehingga sholat itu mau krono tamu. Riya. Utawa lakon iki mau krono tamu kuwi syirik. Atau dia ketika ibadahnya aktif, memang waktu aktif, enek tamu kuwi mau sehingga dia meninggalkan ibadahnya karena tamu, maka itu dikatakan riya. Jadi meninggalkan ibadah karena manusia itu riya, dan ibadah menjalankan ibadah karena manusia itu syirik. Maka untuk itu bahasa dakwah riya kalau tidak disampaikan kepada umat, saya yakin umat tidak akan tahu. Mudah-mudahan dengan bahasan ini semoga kita dijauhkan dari syirik dan riya, sehingga ibadah kita semua diberikan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demikian, semoga bermanfaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.